إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Jaračijaske Allaheske dželle šanuhu. Ole falinaja, olestar pomoć hem olestar oprost rodaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so na astarela le ni dremka ni suno, okova kova so nane le nitu početok nitu pa kraj, okova kova so postojnela od sekogaš hem za sekogaš, okova kova so sarinen dikhela, ale nikoj na dikhlja, okova kova so sarinen šunela, ale nikoj amendar na šungja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so mukhlja pe roboske neizmerna blagodatija, koleste so amen dživdinaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so dengja amen o najbaro hem najceneto blagodat, a adava i tano te haljova pravo leskoro subhanehu ve teala, te haljova sar mangela ov tebareke ve teala te ovel obožavimo tari amari strana. Kaske o Allah tebareke ve teala ko kalbi ka mukhel te haljovel o pravo leskoro subhane, te kheden pe sa o manuša hem o džinja, te mangen ki zabluda ka len sane te čhiven, našti te čhiven. A kaske o Allah tebareke ve teala hakoja ki zabluda ka mukhel le, te kheden pe sa o najšukar manuša, sa o melekija, sa o pejgamberja te mangen odredimin sane te mangen te uputinen, našti te uputinen sa dži kote upata na dela le ov tebareke ve teala. Neka leskoro salavati hem selam upra ko amaro najšukar vodiči, upra ko amaro najšukar primeri, upra ko Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem, upra ko leskiri cenimi, poštujmi familija, upra ko leskere amala hem upra ko sa o muslimanja. Allahumme amin. O Allah tebareke ve teala mukhlja amenge Resule sallallahu alejhi ve sellem sar primer sar amen trebela te živina, sar primer te džana so amendar o Allah tebareke ve teala mangela, hem so amendar o Allah tebareke ve teala naredingja amenge, to jest mrzinela te cida amen taro adava. Pa adaleske elhamdulillah vakeraja Allaheske dželle šanuhu, kova so mukhlja amenge akale šukar pejgambere, posledno pejgambere, sar pečati sa e pejgamberenge te cidel amen tari zabluda e kufreskiri, hem e haramengiri, te ingarel amen ko nuri e teuhideskoro hem e šukar delongoro. Pa adaleske da le sine le amala kova so sine o najšukar insajna kova so čekoringe ki phuv, odoleske soske siklile taro najšukar učiteli, odoleske soske živinge najšukar manušea kova so phirgja ki phuv, adaleske soske ola sine manušea kaske so objavingja pes o Kur'ani Azimušan. Hem dikhle direktno olestar sallallahu alejhi ve sellem, sar trebela o manuš te ovel iskreno ko pe delja, sar trebela o manuš te ovel iskreno ko po verujbe, sar trebela o manuš sekova ameli te kerel le sebepi o zadovoljstvo Allaheskoro dželle šanuhu, sar o manuš na sminela te khelel peske e dine Allaheskoro tebareke ve teala, sar o manuš trebela ozbiljno, iskreno hem ispravno te prifatinel o dine Allaheskoro tebareke ve teala, hem olea te živinel sa dži kote tano dživdo ko akava dunjaluko. Pa adaleske najšukar primera sine amenge ola. Sar živinge ola. So ola pestar sa denge o sahabija, soske o Allah tebareke ve teala len vozdigningja len. Pa agjaar ni tumen džanena e sahabe kova so vikinela pe sine Hubejb ibn Adi, radijallahu anhu. Jekh dive o Kurejšije, džanena, ki bitka na Bedr gubinge taro muslimajna. Pošto alo len inati soske gubinge taro muslimajna poharica brojka lendar, jekh taro sahabija kova so mudarge jekhe taro vladajra vikinela pe sine Hubejb ibn Adi, radijallahu anhu. Pa ola mangena akana o Kurejšije te odmazdinen pes e poslanikoske alejhi salatu ve selam, hem e sahabenge, pa sar ka keren lenge te vakera jekh zamka, mukhena pismo ko poslaniko alejhi salatu ve selam ki Medina. Hem pišinena ko adava pismo, vakerena: Ja Resulallah, agjaar pišinena. Hem vakerena: Amen primingjem jekh grupa islam. Ama nane amencar akate nikoj ki Meka te sikavel amen o propisi islameskere, sar ine kergje tuja hidžra ki Medina. Pa dali šaj, ja Resulallah, tu amenge te bičhale nekobor sahabija, akariga amen te sikaven amen o islami? Pa o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme kedela 10 sahaben, hem bičhalela len te sikaven akale manušen o islami. Na dindo deka primingje islam, mangena te sikloven o propisija. So slučinela pes, džana adala 10 sahabija, taro adala 10 sahabija ofto ovena mudarde. Tari strana akale manušengiri, kerena lenge zamka. Ofto sahabi ovena mudarde, duj ačhona, jekh taro adala duj tano Hubejb ibn Adi, radijallahu anhu. Počminena te našen, pa ake tuke o Kurejšija astarena len, zarobinena len. Nakon so zarobinena len, doznajnena deka o Hubejb ibn Adi tano baš adava ashabi kova so mudargja lengere dostojanstveno manuše taro Kurejšije. Hem akana so kerena, vakerena: Sar so mudargja akale dostojanstveno manuše taro amaro mileti, amare prvako, amen agjaar ka ladžakera le angla ko sar ine. Amen agjaar ine ka mudara le angla ko sar ine. Lena e Hubejbe radijallahu anhu, hem kedena pe sa o murša, sa o džuvlja, čak lengere čhave o tikne maksumija, ko than kote so ka pogubinen e Hubejbe radijallahu anhu. Gurinena le sar ine, phanlo ko lancija. Zarobeniko. Doznangje deka ov tano adava kova so mudargja ki bitka na Bedr adale poglavare. Gurinena le sar ine, anena le ko than kote so ka pogubinen le. Čhivena le ko jekh kaš, hem vakerena leske: Mangea li te oslobodina tu? Mangea li te dža tuke khere? Mangea li te ove rahati? Samo vaker deka tu mangea o Muhammed te ovel akana ko to than akate, a tu te ove tuke khere te familijaja rahati, te beše tuke rahati. Pa ov vakerela, o Hubejb ibn Adi, radijallahu anhu: Vakerela, me na mangava te ovav khere me familijaja hem te živinav rahati, a e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem jekh karo te posavel le telal ko pro. Pa akala počmina te čhungaren le, te gnavinen le, hem razna lafija te vakeren leske. Počmingje te vakeren leske, vakerela: O Hubejb, vakerela, džanea li amen sar ka mudara tu tut akana? Nae, vakerela, dobor o mulo kheste te nakhe amendar. Nego ka počmina te ikala delo taro to telo, znači agjaar niso poharica, poharica. Ka ikala odredime delja taro to telo, a tu ka osetine ogromno bolka. Pa da ogromno bolka agjaar ine ka preseline dukhaja. Pa pošto dikhlja akava o Hubejb ibn Adi, radijallahu anhu, deka čačipaske ka keren leske agjaar, ov vakergja. Vakerela: Dobro, pošto tumen akava ka keren mange, dali bi dozvolinena mange samo duj rekjatija namazi te klaninav? Vakerela: Ka dozvolina tuke. Agjaar da, vakerela, akala ka oven tuke posledna, barem klanin len akala da. Čhivgja pe skrušeno, klaningja duj rekjatija namazi brzo, o Hubejb ibn Adi, radijallahu anhu. Hem koga irangja pe, sikavgja lenge po muršipe, so sikavgja len o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pa makar te ovel ko meribe i situacija lengiri, dostojanstveno adava te keren le, a na kukavički. Irangja pe o Hubejb ibn Adi radijallahu anhu, hem vakerela lenge. Vakerela: Vallahi, vakerela, hava sovli upra ko Allah, kaske ko vasta tani miri duša. Te džanav sine, vakerela, te na mislinav sine deka trebela te klaningjum te ačhovav poveke ko namazi. Tumen ka mislinen deka darava tumendar, adaleske ačhilum ko namazi, vakerela, bi klaninava sine panda poskrušeno me Allaheske, hem panda podugačko namazi. Samo, vakerela, ma te mislinen deka darava, adaleske sigate irangjum. Dikh murš. Murš a tano ko meribe. Panda jekh puti nudinena leske, vakerela, pre te mudara tu, vaker, mangea li o Muhammed te ovel ko to than? Tu te familijaja khere rahati te živine tuke. Vakerela, me na mangava rahati me familijaja khere te ovav. A e Muhammede ni jekh karo telal ko pro ma te posavel le. Pa počminena poharica, poharica te ikalen delja taro leskoro telo. Odoborom dukh te keren e Hubejbeske radijallahu anhu. Pa ov samo vazdingja ko ki nebesa po šero, vakergja: Ja Allah, dova kerava tuke. Akale manušen pogubin len sarinen. Ma muk lendar nikoj dživdo te ačhol. Pala ko akava. Pred ko smrt, pred ko meribe, vazdela po šero ki nebesa, vakerela: Vakerela: Ja Allah, man nane man nikoj akate kaske ka vakerav te den selami e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Mandar te keren leske selami. Adava, vakerela, džanea tu, ja Allah, deka mange najpharo ka ovel, soske našti resela mo selami dži leste. Osven tute man ko akava momenti nikoj nane man. Zamolinava tu samo jekh. Iako sijum akana ki smrtno postela, de selami me Resule mandar. Hem agjaar preselinela. Ko akava momenti, o poslaniko alejhi salatu ve selam ki Medina. Bešela e sahabencar ko krugo agjaar, ko momenti dodeka akava vakerela, o poslaniko samo vazdela po šero ki nebesa, vakerela: Ve alejke selam, o Hubejb. Vakerela: Ve alejke selam, o Hubejb. O sahabija dikhlja, vakerela: Ja Resulallah, Resulallah. Vakerela: Ko akava momenti o Hubejb preselingja. A o Allah bičhalgja mange selami lestar. Agjaar ini živinena sine o sahabija. Agjaar ini sine iskrene Allaheja te bareke ve teala. Dostojinstvena dži ko smrt. Hem ki kraj ka so? Na bistergja adava so le dukhala le, mangela selami te bičhalen e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Na vakergja: Ja Allah, akana ko akava momenti, tu džanea, me iklum ki bitka na Bedr, boringjum ma. Ma dozvolin te ponižinen man akala angla ko sarine. Lokhjar mange tu, Allah, ma te mudaren man. Razna dove te kerel. Na, na. Samo jekh vakergja: Prenesin mo selami e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Hem odova tano završimo više. Agjaar ini o sahabija džanena sine te živinen e Allaheja te bareke ve teala. Imam Buhari, imam Muslim zabeležinela taro Enes radijallahu anhu. Vakerela o Enesi radijallahu anhu. Vakerela: Koga o Allah te bareke ve teala objavingja, vakerela, o kuransko ajeti: Ma vazden tumare glasija upreder ko glasija, ko glaso e poslanikoske alejhi salatu ve selam, ma te kerel o Allah te uništinel sa tumare delja, a tumen bizo adava te osetinen. Sine jekh sahabi, kova so vikinela pe sine Sabit ibn Kajs ibn Šimas, radijallahu anhu. Koga šungja akava ajeti deka objavimo, o Sabit ibn Kajs ibn Šimas, radijallahu anhu, gelo peske khere, phanlja pe ko ključ. Hem na avela ko mesdžidi više. O sahabija dikhena nane, o poslaniko alejhi salatu ve selam dikhena nane. Vakerena: Tumen dali dikhlen e Sabite, so i buti leja, soske na avela ko mesdžidi? O, ja Resulallah, na džanaja soske na avela. Vakerela: Džan dikhen, proverinen so i buti leja. Džana ko Sabit ibn Kajs, radijallahu anhu, khuvena leske ko udar, ov phravela. Vakerela: Selam alejkum. Vakerela: Sabit, so o problemi? So o problemi, vakerela, soske na avea ko mesdžidi, vakerela, bičhalgja amen o poslaniko alejhi selam. Vakerela: Tumen na šungen li so vakergja o poslaniko, so vakergja o Allah? Šungen li, vakerela, tumen so objavingja o Allah? Vakerela: So? Vakerela: Zarem o Allah na vakergja: Ma vazden tumare glasi upreder ko glaso e poslanikoske alejhi salatu ve selam, ma o Allah te uništinel tumare delja, a tumen bizo adava te džanen. Vakerela: Tumen džanena ma me savo sijum. Kozom man baro glaso isi man koga kerava me lafi. Vakerela: Koga sijum me ko mesdžidi, me koga kerava lafi, me najveke šungjovava. But puti, vakerela, desisarela te ovel o poslaniko alejhi salatu ve selam. Akava ajeti sigurno tano objavimo baši mange. O Allah vakerela: Uništingja sa me delja. Pa so ka kera, me sijum taro džehennemlije više. Koga šungja akava o sahabija, čudinena, na džanena so te vakeren leske. Iranena pe ko poslaniko alejhi selam, vakerena: Ja Resulallah, o Sabit ibn Kajs vakergja amenge agjaar, agjaar, agjaar. O poslaniko alejhi salatu ve selam asandilo vakergja, vakerela: Džan vakeren leske. Ov nane džehennemlija, ov tano dženetlija. Iranena pe o sahabija ki leste, hem vakerena leske: O Sabit, isi tu selami taro poslaniko alejhi selam. Iklo, ava ko mesdžidi, tu džehennemlija na sijan, tu sijan dženetlija. Vakerela: Me? Vakerela: Tu sijan dženetlija, ava. Vakerela o Enes radijallahu anhu, vakerela: Vallahi, maškar amende phirela sine, amen dikhaja le deka tano dženetlija. Maškar amende phirela sine, sine dženetlija. Daralo taro so? Taro kuransko ajeti kova so Allah objavingja, odma upra peste lela le. Soske? Vazdela sine po glaso. Kozom puti slučingjola amenge? Kozom puti slučingjola amenge? Vakerena učenjakija, dali adava propis šaj te značinel amenge da ki denešnica, ili amenge našti te značinel soske nane dživdo poslaniko alejhi salatu ve selam? Složna tane učenjakija deka adava propis, akava ajeti značinela hem amenge ko vreme. Sar, vakerela Imam Nevevi rahimehullahu teala. Koga ki jekh skupina ka počminel pes te kerel pes lafi taro Allah ili taro poslaniko alejhi salatu ve selam, hem nekoj ka vakerel vakergja o Allah, ili nekoj ka vakerel vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, hem nekoj kerela javer tema vazdindo po glaso, prevagninela o glaso akale insaneskoro kova so vakerela o hadisi e poslanikoskoro alejhi selam, akava prevagningja o glaso e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Akava insani prevagningja o glaso e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Hem pazinen akana ko akava. But puta amenge slučingja pes. Koga bešaja ki skupina, nekoj vakerela vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Okova panda sal, okova panda vikinela, okova kolea lafi kerela. Me na vakerava deka akalengere delja so uništingja len o Allah. Sar so vakerela o Allah. O Allah adava najbolje džanela, Allahu alem. Niko adava na džanela. Samo vakerava deka tano opasno o propis te prevagninel pes govor e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Našti manuš kova ka dikhel galav hem te vakerel sa pe sila, abe vakergja o poslaniko, sam naj taro ahlako adava. Adaleske manuš kova vakerela vakergja o poslaniko, ali samo ola tišina andre. Ma te, sekoj adava te darel peske, leskoro govor ma te prevagninel e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Dži ko adava o sahabija gele ahi. O manuš dženetlija phanla pe ko ključo, a džehenemlija sijum. Soske ki priroda, ki fitri si le baro glaso ahi. Kova kerela lafi but šungjola. Pa smatringja deka leske značinela adava kuransko ajeti. Leske o Allah objavingja le. Hem adaleske ola but živinge islamea. Adaleske o Allah tebareke ve teala kergja len najšukar generacija. Soske o propisija odma računena len sine peske. Na dikhena sine javereske, akava kuransko ajeti, šaj akala sifati si o mere. Prvo, peske obrazmislina sine adala sifatija deka isi le, pa dali javere da muslimani uzi oleste. Ako Ibn Hadžer e Askalani, rahimehullahu teala, vakerela kaja predaja isi la šukar lanco taro prenesuvači. Vakergja o Enes ibn Malik, radijallahu anhu. Vakerela jekh dive bešle sahabenca, o Enes ibn Malik, radijallahu anhu, hem vakerela. Vakerela, sine, vakerela, sebepija sahabija, soske o Allah tebareke ve teala podučingja e umete odredime propisija. Pa pučele, soske agjaar? Vakerela, soske agjaar, Enes? Vakerela, sebepi lengoro bogobojaznost. Hem počmingja te vakerel. Vakerela, sine jekh taro sahabija, iklilo, vakerela, ko drom te phirel. Pa vakerela, sretningja e šejtane. Ko drumo, vakerela, sretningja e šejtane. Ko manušikano oblik. Pa vakerela, o šejtani gelo leske hem vakergja leske: Mangea, vakerela, me hem tujarca te peljara amen, te dikha koj posilno. Pa akava sahabi vakerela, hajde. Astarge te peljaren, pa akava sahabi vakerela, bungja le ki phuv e šejtani. Vakerela, akava uštilo, hem vakergja leske, vakerela, šun. Mangea, vakerela, te pokušina panda jekh puti. Te dikha koj posilno. Vakerela, ama akava puti ako peljargjan man, dava tut lafi deka ka podučinav tut nešto so ka ovel tuke but važno ko životo. Vakerela, dobro. Pale akava sahabi astarela e šejtane, ili ko manušikano oblik, bunela le pale ki phuv. Vakerela, ajde, akana vaker mange. Vakerela, na vakerava. O šejtani, šejtani, adava i leskoro sifati. Vakerela, na vakerava. Vakerela, vakergjan mange deka ka vakere. Vakerela, šaj panda jekh puti. Vakerela, šaj. Panda jekh puti bunela le ki phuv, vakerela, vaker. Vakerela, na vakerava. Bešla leske akava sahabi upral ko kolin. Hem lelja leskoro parmako. Hem počmingja te kicinel le. Vakerela, vaker so manglan te vakere. Vakerela, šun man. Ki jekh skupina kova ka čitinel pe Suretul Bekare. Skupina. Kova ka čitinel pe Suretul Bekare, sa o džina kova so i prisutna ka našen. Ko sekova jekh kher. Kova ka čitinel pe Suretul Bekare, o šejtano odote nae le pristap, našela. Pa vakergja o Muaz ibn Džebel, vakerela, čačipaske akava, pučela o sahabi, vakerela, koj sine akava sahabi? Kova so boringja pe lea, vakerela, koj ako na o Omeri? Koj ako na o Omeri? Propisija sikavela pe sine sebepi lengoro. Džanena adava hadisi koga o poslaniko alejhi salatu ve selam klaningja namazi pala leste o sahabija. So slučinela pes? Jekh taro sahabija vakerela, semi Allahu limen hamide, Rabbena ve lekel hamd. O manuš vakerela, hamden kesiren tejjiben mubareken fih. Sahabi. Pala ko Rabbena ve lekel hamd. O poslaniko alejhi selam iranela pe, vakerela, pala ko namazi, vakerela, koj izgovoringja akala lafija? Vakla: Me, ja Resulallah. Vakla: Dikhlum sar 30 melekja natprevarina pe koj poprvo te pišinen akava. 30 melekja natprevarina pe koj poprvo te pišinen akava. Vdahnime sine o sahabija te keren asavke dela. Taro lengoro ihlasi sprema ko Allahi te bareke ve teala. O Ebu Bekr radijallahu anhu. Prvo dive halifa. Džanena tumen, pre te ovel halifa Ebu Bekr, le sine le ko tabijati, okolo komšije leskere soj ovce dinela lenge sine, muzinela lenge sine taro bakre. Tut. E akana so slučinela pes? Prvo dive halifa o Ebu Bekr. Iklovela sabale, džala ko pazari o Ebu Bekr. Hem džala ko pazari, iklilo komšije leskere avri, džuvlja sar džuvli, priroda lengiri tani, našti te kjutinen. Jekh taro džuvlja, e, vakerela: Ebu Bekr akana halifa. Akana koj ka muzinel amare bakre? Šungja le Ebu Bekr. Irangja pe, vakergja lake. Vakerela: Ebu Bekr, panda ka muzinel tumare bakre. Sa dži kote, vakerela, o Allah dela le životo. So mislinea tu? O Ebu Bekr ulo halifa hem bistergja akava? Nego vakerela: Tumen keren dova. Nikogaš o Allah ma te promenel Ebu Bekre soske ulo halifa. Prodolžingja te muzinel lengere bakre. Na sine problemi adala Ebu Bekreske. O šukar ameli, len na sprečinela len sine lenskoro koj tano ov pa ma te kerel adava delo. Len adava na sine bitno. Vakergja o Abdullah ibn Kjab, radijallahu anhu. O Abdullah ibn Kjab tano čhavo taro Kjab ibn Malik, radijallahu anhu. O Kjab ibn Malik, o sahabija, o sahabi poznato, džanena, kova so sine bojkotirimo soske niklilo ki bitka, pa o Allah te bareke ve teala leske hem pa da duje sahabenge objavingja kuranska ajetija. So slučinela pes, vakerela o Abdullah ibn Kjab, vakerela: Jekh dive ke poslanikoskoro mesdžidi mo dad, o Kjab ibn Malik hem ibn Hadret, vakerela, počmingje, vakerela, te raspravinen pes maškar peste, pa počmingje te vazden pe glasija. Soske ibn Hadret dužinela sine pare me dadeske, e Kjabeske ibn Malik. Pa počmingje nešto te vazden pe glasija, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem džanela sine sar te utešinel len. Hem sar te rešinel odma problemi lengoro. Ma te vazdel pe galame, ma te vazden pe panike. Akava počmingje te vazden po glaso, pa o poslaniko sam cidingi perda. Vakergja, e, vakerela, Kjab, vakerela, soj buti? Vakerela, ja Resulallah, ov dužinela mange pare. Vakerela, alo, roko ti na anel me pare. Vakerela, tamam, ker leske, taro adala pare so dužinela tuke, ker leske ekvaš halali, taro adala pare. Vakerela, gotovo, ja Resulallah. Kerava leske ekvaš pare halali. A tu, vakerela, sar džanea, znači tu odma te ane leske okova ekvaš delo. Savršimo o problemi, ja. Gotovo tano. Znači, gela kova snađinga adala pare, iranela leske o pare, završimo tano. Džanela sine sar te odgojnel len o poslaniko alejhi salatu ve selam. Džanela sar so ko Ebu Hurejre radijallahu anhu, vakerela, jekh dive, koga Allah te bareke ve teala objavingja kuransko ajeti. Vakerela, o Allah te bareke ve teala ka pučel tumen baši sa adava so tumen, vakerela, tumen adava garavena le, ili ko javnosti kalina le, o Allah bašo adava ka pučel tumen. Vakerela, koga Allah te bareke ve teala objavingja akava kuransko ajeti, o sahabi ale ko poslaniko alejhi salatu ve selam, hem vakergje leske. Vakerela, ja Resulallah. Vakerela, o Allah amenge propišingja namazi, sadaka, džihadi ko anav leske te bareke ve teala. Amen sa adava ka kera, nane niso problemi. Ama akana akava, vakerela, so vakergja, amen akava našti te kera. Džanena li akava so značinela? Bi mano Allah te bareke ve teala ka lel len ko odgovornost baši sa adava so ka perel lenge da ki godi. A nane te keren le. Ama ka lel len ko odgovornost o Allah te bareke ve teala. Soske sa adava so garavena ki tumende ili kalena le, bašo adava ka odgovorinen. Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam odgojngja len, hem vakergja lenge: Zar ka vakeren mange sar so vakergje o sledbeniki e lilengere? Vakerela, semi'na ve asajna. Akana vakeren, semi'na ve ata'na. Šunaja, pokorinaja amen. Vakeren akale propiseske agjaar. O sahabi odma vakergje: Semi'na ve ata'na. Iako sine lenge pharo propis akava. Nakon so vakergje akava, šunaja, pokorinaja amen e Allaheske te bareke ve teala, pa makar lengere nefseske pharo tano adava, o Allah te bareke ve teala derogiringja akava kuransko ajeti. La jukellifullahu nefsen illa vus'aha. O Allah na opteretinela tumen upreder ko adava so tumen našti te phiraven. Allah, poznato slučaj so čitine amen e Resuli. Neli? Akava tano sahabija kova so živingi islamea, hem kasaja? E Allahea te bareke ve teala. Ola žrtve Allaheske te bareke ve teala, A o Allah tebareke ve teala lokhargja lenge kote kotaro lengoro dživdipe. Pa adaleske, musliman, i najšukar vrska tli trebela te ovel vrska Allaheja tebareke ve teala. Sa so trebela te lokharel tuke tano samo Allah tebareke ve teala. Nikoj aver osven ov. Verunen ma. Ako alo stanje te roden taro manuša, pa makar taro muslimanja da neko. Za žal. Ka pomožinel tu jekh puti, ka pomožinel tu duj puti. Ka pomožinel tu trin puti. O štarto puti. Džanea li ka vakerel, ako na o trin puti so pomožingja tu, barem jekh puti so pomožingja tu ka vakerel: O, ah, kergjum leske agjaar me jekh puti, me li iklilum leske, ili me kozom iklilum leske. Samo čisto te vakerel deka iklilo tuke. Amen soske o manuša asavki amari fitra. Amen teško te kera delo kova so na rodaja leske aplauz. Amen mangaja te kera delo, mangaja te poštujnen amen posle baš adava. Halo, ja? Oja, taro sifatija muslimanengere tane. Ako nekoj kerela tuke šukaripe, na bistrela pe sa adava šukaripe. Hem baš adava šukaripe tu ka dikhe, koga ka kerel tuke neso zulumi da ka vagine, kergja tuke nekoja šukaripe da. Ama so mangava te vakerav. Ako ačhova amen samo maškar amende te ova amenge, te vakerav, džanela, te dajandine tut ko manuša. Verunen ma ka izneverinen tut koga hem te, koj mangela nekolo taro muslimanja. Muslimanja da nekove. Edinstveno kova so džanela so tu lestar rodea. Hem dela tut. Hem nikogaš adava na ladžakerela tut, tano samo Allah tebareke ve teala. Hem adaleske konekcija lea tani najšukar konekcija koja so ka ingarel tut ko uspeh. Bizo Allah, nikoj nane te pomrdinel te pomožinel tut. Okova da muslimani so avela te pomožinel tut, ko anav kaske pomožinela tut? Ko anav e Allaheske, le o Allah tebareke ve teala mukhlja le te pomožinel tut. Soske nekogaš dovingjam ko Allah tebareke ve teala. Na be, akana na dovingjum, Omer, vallahi te dovingjum. Tu na dovingjan, akana lani dovingjan. Ama akana tano adava o plodi koga Allah trebela te del tut. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Soske o sahabija sine doborom uspešno manuša? Bašo odoleske soske na sine lenge bitno ola te oven bitna. Hem te oven zapišime negde. Hem sarine lengoro lafi te keren. Hem o halife ko adava vreme te pofalinen len. Hem na džanava so te oven ola. Na. Ola na sine lenge adava bitno, adaleske o Allah vozdigningja lengoro stepen. Nekoj amendar na džanaja sahaben, selefen, tabiinen, etbau tabiinen. Amare generacien. Kastar so Allah tebareke ve teala tano zadovolno. Taro trin generacija amare. Nekoj na džanaja len, ama o Allah tebareke ve teala but vozdigningja len, agjaar li? Nekas amen taro sahabija na džanaja. Kas o Allah tebareke ve teala but vozdigningja. Primer o Džulejbib radijallahu anhu. Džanaja le, amen kergjem leske lafi. Ama o Džulejbib radijallahu anhu, iskreno te kera lafi, nane sar o Ebu Bekr hem o Omeri. Nane ni sar o Alija. Nane ni sar o Ebu Ubejde, nane ni sar o Talha, nane, na džanav, taro poznata ashabija nekola. O Džulejbib tano Džulejbib. Hem o poslaniko alejhi salatu ve selam odova dokažingja le. Koga o sahabija ale leske, pala ki bitka, vakergja o poslaniko alejhi selam, koj preselingja, ola počmingje te nabrojinen leske. Akava ja Resulallah, akava ja Resulallah, akava ja Resulallah. Nigde na anav e Džulejbibeskoro. Ov da nirangja pe. Vakerela, tumen panda nekas našavgjen li? Pa vakerela, kale ni, ja Resulallah. E vakerela, me našavgjum. Vakerela, me našavgjum nekas. Kaj o Džulejbib? Vakerela, džan roden le. Gele te roden le, efta mušrikija mule, ov maškaral. Koga kergja haberi e poslaniko alejhi salatu ve selam, gelo o poslaniko alejhi selam leste. Koga dikhlja adava, vakergja o poslaniko alejhi selam, koga prvo ov len mudargja, pa posle hem odola mudargje le. Vakerela, ov tano mandar, me sijum lestar. Ov tano mandar, me sijum lestar. Taro Džulejbib. Našavgjen li tumen panda nekas? Na, ja Resulallah. Ma me našavgjum, vakerela o poslaniko alejhi selam. Zamislinen, ko adava slučaj keraja lafi te preselinel sine o Alija radijallahu anhu. Ka izostavinen le ko genibe? Nane te izostavinen pe sine adala manuša. Vakeren učenjakija, o poslaniko alejhi salatu ve selam vrednonela sine sekole ashabe, Hem adaleske da, odova so i važnost e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Hem odova kozom sine ov iskreno poslaniko, hem sine pravedno. Našti odova te sporedinel pe ni jekhe avere stvorenje. Kozom sine pravedno poslaniko alejhi salatu ve selam. Amen bute manušen na džanaja len, soske na zabeležingje len. Tari zapadno Turska. O manuš dži ko Bagdad džala. Peški. Peški džala. Jekhe lafeske. Soske šungja, ov sine prisutno, deka zarobingje jekhe džuvlja muslimanka. Hem koga zarobingje le, vikingja: Ja Mu'tesim, e halifa rodingja. Te spasinel la, o manuš ko Bagdad živinela. Akava korkoro manuš lela pes, džala dži ko Bagdad, rodela e Mu'tesime. Arakhela len, prenesinela leske akava slučaj. O Mu'tesim lela pe pe vojskaja, džala adari, oslobodinela e manušne, oslobodinela celo phuv, kerela adari islamsko phuv, sebepi akale insaneskoro. Sar vikinela pe akava insan? Vallahi na džanav ni me so, na pišinela leskoro anav, kova čitinea. A dikh akava hajrangja. Ama ov na rodingja titula te pišinel leskoro anav koj o manuš. Na mangla adava. Na sine leske bitno. Salahudin Ejubi oslobodinela i Mesdžidul Aksa. Hem džanena li kozom šehidija perena? Poveke taro 1000 manuša. Koj adala, sar vikinena pe? Nikoj na džanela sar vikinena pe o manuša. Ama vredna li tane ko Allah? Vredna tane ko Allah, sar na. Nane bitno dali sian poznato tu ko manuša. Bitno tano dali sian poznato ko Allah. Allah tano but bitno. Džanena sar so sine o slučaj Alijaja radijallahu anhu. Koga leske o melekja te anen leske kamila, te den le, ka de amen pare. So vakerge leske? Aka sar ka den ma akava dobor skupo kamila, tumen pendžarena ma. Soske nepoznato o manuš so dela li kamila i but šuži, but skupo. Aka tu sian amende poznato. Adava tano but bitno. Kaste tano poznato? Ki nebesa tano poznato Ali radijallahu anhu. Adava tano but bitno. Na rodingje o sahabija, na rodingje vallahi titule te den len. Ama adaleske sine o najšukar insajna. Baši plo ihlasi kerena sine adava sebepi e Allaheskoro tebareke ve teala. Akala Ebu Bekr, o čhavo taro Ebu Musa el-Ešari radijallahu anhu. Akala ki jekh bitka, dodeka borinena pe sine, mo dad vakergja. Akala vikingja pe glasoja. Akala vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Tela ki senka e sabijakoro tano udar e dženneteskoro. Akala alo taro safi e muslimanengoro vakergja. Akala Ebu Musa, tu čače li šungjan agjaar e poslaniko alejhi selam sar vakergja? Akala čače. Gelo akala maškar ko safi e mušrikongere. Akala doborume dženen mudargja, preselingja. Nane zabeležimo sar vikinela pe akava sahabi. Nane zabeležimo anav leskoro. Sar vikinela pe sine. O manuš kova so i objasnimo deka mudargja 99 manušen. Gelo ko pobožnako. Isi mange oprost? Na, 100, lea. Pa preselingja maškar ko Darul Islam, Darul Kufr, pa Allah meningja i phuv, mrdingja leskoro sebepi te oprostinel leske. Sar vikinela pe? Nane anav leskoro sar vikinela pe. O manuš o muslimani kova so objavingja o Allah tebareke ve teala kuransko ajeti ko vakti e faraoneski. Jekh tari familija e faraoneskiri kova so, sar vikinela pe? Nane anav leskoro sar vikinela pe. Nane bitno odova. Bitno tano ihlasi. E adava sine sahaben soske Allah tebareke ve teala vozdigningja len. Hem sine lendar zadovolno. Adaleske sekova delo samo sebepi Allah tebareke ve teala. Pa makar najtikno, ka ovel najpharo ko mizani ko sudno dive. Makar najtikno, ka ovel najpharo ko mizani taro sudno dive. Avena ko Omer radijallahu anhu, leske ko hilafeti. Jekh taro sahabija. Hem akala, je emirul mu'minin, raduin tut. Akala, dobingjem i bitka. Akala, dobingjem i bitka. Pa akala Omer, aj, tut akala, koj bičhalgja tut, o Numan? Akala, na, o Numan preselingja. Pelo sar šehidi. Počmingja te rovel o Omeri. Normalno. Akala, pana koj pele sar šehidi? Počmingja te genel o manuš, akava, akava, akava. Hem vakerela ki kraj, akala, Omer, pele panda but šehidija kova so tu na džanea le. Omer radijallahu anhu vakergja zlatno pravilo. Vakerela, nane bitno dali me džanava len o halifi ili na džanava len. Čim o Allah dengja len šehadeti, te okusinen len, o Allah džanela len. Ola na gele adariga o Omeri te džanel len. Ola adariga gele o Allah te si te džanel len. O Allah čim pendžarela len, o Omeri nane bitno dali pendžarela len. Akava tano zlatno pravilo. Sekova delo ker o Allah te pendžarel le. Hem tu te pendžarel le. Ama sijum bitno, dena ma li važnost, ma na dena ma li, koj sijum, so interesinela tu odova? Ma te interesinela tut odova. Tu dikh ti nagrada ko Allah te bareke ve teala. Koga ka del tut o Allah to kitabi, ko sudno dive te pišinel to delo, adava tano but bitno. Ako pišinel, uspingjan angla ko Allah te bareke ve teala. Amen akana sarine kate tela celo tabla kaj te pišina to šukar delo, angla ko Allah ka ikljovel, ka del tut to kitabi, ako nane ništo taro adava delo, adava so pišingjem amen kate tano sa džabe. Pratin sekova delo iskreno hem ispravno. Završimo tano o problemi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.